Rahmaninovi mängija ees on korraga üsna erinevad ülesanded. Ühest käest teise libisevad harmooniaväedid, eri registrites meloodiate dialoogid, ootamatud passaažide puhangud ja see kõik koondub ühte kunstilisse taotlusse panna klaver kõlama laialt, tõsiselt ja sügavalt. Head vaatajad, teie ees on Auli Lonks! Aitäh Aulile ja mida ütleb žürii Kalle Randalu? Vähestest nootidest koosnev meloodia peaaegu minimalistlik. 3-4 nooti, et nende üksindus veel suurem oleks, kurbus veel otsatum, kas nad võiksid kõlada veel natuke rohkem eri tasanditel. Üksindus ja kurbus, see tuleks veel selgemini esile. Selles loos on keskel kuristik sees. Tahaks, et mitte, et sa läheks hulluks, aga vähemalt endast välja rohkem veel. Ilus esitus. Aitäh.
Olo Vehala. No, Kalle rääkis juba klaveri tehnilise poole ära. Mina tahaks öelda, et seda oli hea mitte ainult kuulata, vaid vaadata. On tihti interpreetidel kätte õpitud plastilisi liigutusi ka. Sinu kehakeel ja see plastik oli niivõrd orgaaniline, nii et võibolla kui ma oleks kõrvad kinni pannud, ma oleks ikka selle loo jutustuse ära kuulnud. Aitäh. Minu jaoks on sümpaatne, et kogu sellest imalmagusest repertuaarist, mida sa võinuks täna mängida, valisid sa just selle loo ja esitasid seda meile sellise veendumuse ja sügavusega. Aitäh! Aitäh sulle, Auli!